tere mer ava meno que le tum gose alo kunemun me Алло. Сәлем, қарындасым. Сәлем. Қалың қалай, жұмысың қалай? Жақсы, еш өзгеріссіз. Жаңа жұмыс орнына үйрендің бе? Үйренетін түгі жоқ. Сол телефонға жауап бересің деп отырасың. Өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Жеңеше мен балалар қалай? Жақсымыз. Тамақ ішкелі отырмыз. Ас болсын. Рахмет. Сен үйде емессің бе? Жоқ, саябақта серуендеп жүрген. Жақсы, мазаламайын онда. Жоқ, мазалап жатқан жоқсыңдар. Жеңешем не дайындап жатыр? Күріш пен ет. Мәссаған, жеңешем тамақтар дәмді ғой. Сәлем айт. Айтам. Жақсы, жақсылап серуендеп қайт. Балалардың бетіне сүйіп қой. Жақсы, сау бол. Сау бол. Жүгіріп балаларға бар бір. Не болды? Түк түсінбедім. Апам хабарласып, Ажардың жаны күйзеліп тұр. Оған қолдау көрсет деді. Ал ол? Оған не болды? Ештеңе болған жоқ. Саябақта серуендеп жүр. Жақсы емес бұл? Иә, жақсы. Тамақтан ал. Ас болсын. Ас болсын. Алло? Апа, қалайсыз? Жақсы, балам, жақсы. Мен Ажармен сөйлестім. Иә, не дейді? Қайдағы күйзеліс? Керісінше бәрі жақсы сияқты ғой. Рас па? Иә, жақсы екені анық. Сізде адам шошытып. Енді маған ол қыз... Не ол қыз? Алмен нақтысын біліп алмайсыз ба? Содан кейін хабарласыңыз. Нұрлы екеуміз уайымдап кеттік қой. Жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, балам, жақсы, жақсы. Сенің мына әңгімеңнен кейін тіпті жақсы болып қалды. Өзіңше? Жақсы. Нұрлы қасыңда ма? Иә. Менен сәлем айт. Айтам. Сізге де сәлем айтып жатыр. Балалар қалай? Аман есен. Ажар келді ғой деймін, жарайды. Мен сонан кейін хабарласам. Жақсы. Жақсы, сау болыңыз. Апа, үйдесіз ба? Иә, үйдемін. Не дайындап жатырсыз? Ой, саған ғой. Сенің жақсы көретін. Орамаңды жасайын деп жатырмын. Май алдың ба, сармай? Жоқ. Қандай дәмді? Еті жұмсақ. Жан әліп сүрді ме? Ол кетіп қалған. Өзің сүрдің бе? Иә, өзіңіз үйреттіңіз ғой. Есімде жоқ. Үйленуге өтінішті қашан бересіне?
беріп қойдық қой. Қашан? Осында келердің алдында. Жарайсың, дұрыс болды. Ұзаққа сөз болу керек. Некен қажым ясылар? Бір айдан соң. Тойды осында жасаймыз ба, әлде қаладам? Ол жағын әлі ақылдасқан жоқпыз. Өздерің білесіңдер. Қаласыңдар осында, қаламасыңдар қалада жасаймыз. Керемет, дәмді болыпты. Жақсы жасаппыз. Жұмысқа бір-екеуін ала кетейін. Дәмін татсын оларды. Дәмді болыпты. Апа, бір-екеуін қалдырасыз ғой деймін. Аға, неге? Бір кісіге дәмді аттырайын деп едім. Ойбай, ол қандай кісі? Қандай кісі? Қызықтырып қойдың ғой, енді айтшы. Кім ол? Атақсың айтшы, енді айтшы. Кім ол? Кім? Есіңізде ме? Өткенде бір жігітпен көшеде таныстым деп едім ғой. Сол. Содан. Содан? Өткен жолы саябақта сол жігіттен серуен деп. Апа, кездейсоқ кездестім. Кездейсоқ дештім. Апа. Жарайды. Апа, кездейсоқ деймін. Сендім. Сендім. Атың мекен. Ата, Ералы. Ералы. Жасы нешеде? Менімен шамалас. Жұмыс істей ме? Кофе ханада бариста. Қысылығын қарай көрезің. Өткенде автобуста нашарлап қалып едім ғой. Сол кезде сол жігіт көмектесті. Сол жерде таныстық. Ой, ол жігіт апарып бер. Үш-төрт өйін апарып бер тіпті. Болды апа, керек емес. Өзім пісіріп алам. Жоқ, осыдан алып. Қап дәмі қандай керемет. Дәмі екен, ә? Ералы де. Айтпайсың, ә, маған? Дархан. Жұмыстан шыққым келмей ме? Неге? Мына жұмысыңды қашан жүресің? Сен маған мына жақта керексің. Сен өзіңнің бір сөзіңді айттың емес пе? Әр адамның өзінің жүрегінің қалауы бар деп. Сен жылқы бағасың. Ал мен адам құтқарам. Әрі мені бизнесмен шыға қоймасы. Ол менің қолымнан келмейді. Мен бірдеңе біліп келді дейсің бе? Әкем менен айналысасың ба жоқ па деп сұраған жоқ. Үйренуіме тура келді. Сен де үйренесің. Анашың келгенде жатыр ма? Жата бер, өзім барам. Кешір, оятып жіберме? Анашым, қайда кеттіңіз? Біраз болмадыңыз ба? Жоқ, үйге қайтуым керек. Ана, ол бақшаларды кім қарайды? Мен біреуді жіберейін, барып реттеп береді. Жоқ, жаным, рахмет, өзім істейін. Адам қимылдамаса тез қартаяды дейді ғой. Немерелеріме бақпаймын ба? Иә, дұрыс айтасыз, енді жақында әже боласыз ғой. Неше ұлғайсыз? Енді қанша болды сонша? Жақсы. Аха. Жолыңыз болсын. Thank you.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Ажар. Қалыңыз қалай? Жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Керемет. Демалыстасыз? Иә. Сізді формасыз бірінші рет көріп тұрмын. Әдеттегідей құлпырып тұрсыз. Рахмет. Бүгін сізге қандай кофе құйып берейін? Бүгін өзіңіз біліңіз. Жақсы. Но, сізге. Иіс керемет екен. Өзіңіз пісірдіңіз бе? Иә. Айтсаңшы енді дәмі қалай. Керемет дәмді екен. Ас болсын. Зульфира екеніңізге. Зульфира ғой, иә? Иә. Зульфира екеніңізге. Зульфира өз дене мүсініне қатты қарайды. Бірақ бұндай тәттілерден бас тартпайды ғой. Зульфира! Сәлеметсіз бе, Ажар. Сәлеметсіз бе. Не болды? Неге шақырдың? Ажар бізге тәттілер алып келіпті. Ауыз тий. Өзі пісірген. Ауыз тий. Шын ба? Иә. Расымен де өте дәмді екен. Әс болсын. Жарайды, сіздерді оңаша қалдырайын. Жақсы, жақсы. Ералы, маған біреуін қалдырып қой. Ну, сізге. Рахмет. Ертең жұмыстасыз ба? Иә. Сіз екі күн сайын жұмыс істемейсіз бе? Иә. Демек, келесі демалыста мен де демалады екенмін. Содан? Екеміз демалыста бір жаққа барып қайтсақ, қалай қарайсыз? Жарайды. Барсақ барай. Жақсы, керемет. Жарайды. Сау болыңыз. Жақсы. Тәттілерге рахмет тағы. Жақсы. Рахмет көп-көп. Сау болыңыз. Түсінікті, түсінікті. Не түсінікті? Тіпті жұмыс орныңа тәттілер әкелетін болыпты. Сен солай қармаққа түсірмекші ғой? Жоқ, бірақ расымен де өте дәмді.